ci sta chi guarda il cielo per guardare il sole e c'è chi lo guarda per guardare la luna ci sta chi guarda il cielo per ammirare le stelle e c'è chi lo guarda per esprimere un desiderio ma c'è qualcuno che lo guarda perché in cielo c'ha papà qualcuno la sua mamma un fratello o una sorella c'è chi guarda il cielo perché ha perso un amico caro e chi lo guarda con dolore perché ha perso un grande amore chi ama ancora e c'ha qualcuno in cielo se lo guarda sente la sua voce una voce dolce che dentro ai suoi pensieri gli parla con amore ciao sono io chi ti sembra che non c'è più è invece sempre lì vicino vicino a te sono solo passato dall'altra parte come se fossi nascosto in una stanza di rimpetto a te lo so che ti manco so anche che mi pensi soppure quando soffri per la mia mancanza mi dispiace mi dispiace tanto credimi da qui io ti vedo ti sento e anche se per te ti sembro così lontano io sono sempre lì proprio accanto a te tu non puoi vedermi e non puoi toccarmi e invece sono lì che ti proteggo e mi occupo di te io ci sono e ci sarò ogni giorno ogni minuto ti sarò vicino per tutta la tua vita non piangere ti prego perché mi fai soffrire godi di questo tempo che il buon dio ti ha dato e anche se ti manco devi essere felice in paradiso si sta bene non è come la terra qui è tutto bello manchi solo tu so che conservi tutte quelle cose appartenute a me conserva anche i ricordi e quando nel tuo cuore la nostalgia è troppa chiudi gli occhi pensami e mi sentirai vicino intanto tu non piangere tanto ritorneremo insieme non ti dimenticare che sei dentro al cuore non piangere ti voglio tanto bene e il nostro canale è molto bello e il nostro canale è tutto Grazie a tutti.